chini Khristoni takhuk Meghna Tripura, bo bini personal kaisa dokan tangmani, hwnkhe abono inauguration khlainai, dokan khulugwi rinai, Sir Khomajoy Reang, hwnkhe Hambai nono, o chini Kaitor, Subrai Jisuni bagwi sumsokni majra sago twiwi kros saka thwimani bagwi. Bini logi song mungsa income kwrwini bagwi bo dokan bo khulukha. Bini bagwi surilaidi norok. Hwnkhe bo hwnkhe Gonda Twisa Baptist Church ni Assistant Secretary. Chini motha borok rokni bai khe, o bisingo kwtal, nok kwtal bisingo hapnani jora khlai rikha. Hwnkhe nok tangmani bo sai manya, buphuru simi chengkha, buphuru bo chengkha, buphuru bai bo sai manya. Ulo kisa buphuru kok. Hwnkhe tini belai no hambai. Khnanani bagwi tabuk o nogo surimano khnanani bagwi ani mokol kaiwi tei khunju kuphuru khe tongnai. Kaitorni kothoma porimani bisingtwi jotono hamya khlaiwi. Amen. O kok wngkha Kaitor samani, Subraiyung samani, o nok obono thwngwi samung khlainani. Pha, Sajla, Phola Kwthar mwngo o nok bisingo chwng hamnai. Ye hotam lagi. Wang wang. Acha, phai phai kha, phai kisa kok khna gana. Kok khna gana mane, tini chwng oro nogo hapkha, kisa bo nok tangnai bagra nokphang. Bono kisa jora ri. Abo kwplai kwthang Kaitor. Bono se ang hambai yapharnai, tai hambai yapharnai chini sakno. Hwnkhe jora belai khe tini tai tongjak, chwng jotono sai mano. O program bai program, phungni simi, program, worship program, tarpore dui tinta program bai chwng dokanni bagwi chwng khailaijak. Puila no nono hambai bai yapharo. Borokni bisingtwi thangya mano, bwsa khna bwrwi manya. Aro fan tei bo bebosta kwrwi, haiphano nao jolong soiwi, kaisa mothani ang khoroksa nokni takhuk wngwi, nao ani bagwi koimungni bisingtwi khaiwi nao khailaimani bagwi Kaitorni thani chwng jotono, mera kaisani bagwi, no ano chubanani bagwi, tai nono ang hambai, hambai, hambai. Ang main point dige se thangsinai, chwngno puila hwnkhe sorkarni jaga. Hwnkhe imo ta ani personal kuno jaga buya. Puila ang 10,323 jon khoroksa ang chakri khai tongmani. Chakri thangmani pore hwnkhe ang disa mane lama ang mungsa phano nuliya. Ang tam khai income khainai, tam chanai, tam kannai belai khe ani chwrai khoroksa tongo. Hwnkhe ani to income source tai kuno lama kwrwi. Ang tuition bo o jora kaisa khaikha ang, 12 bosor, bosor twi ang jora tuition bo khaikha. Haiphano aro bo ang success ang khai maliya. Nai nai mani dukan rok de thukjak. Aro puila bo nok kaisa tongmani abo sorkari ni, haiphano abo bahai bahai khe ang mankha ang sai manya. Abo belai bono ang dokhol khaiye, ano nok kaisa chengmani. Hwnkhe dukan tangthani ani expense prai bisi bisi. Ani rang, bektigoto lai ani kuno rang puisa le kwrwijak. Bahai bahai khe Kaitor chubakha, ekmatro Kaitorni se ang credit rwnai. Hwnkhe ani motha mondoli bo bono surimani bisingtwi. Hwnkhe ani logi song bo ano kisa misa chubakha. Hwnkhe tai kisa misa salary lai phano, o dukan ang tangmani se kwlai. Main kok ani income le kwrwi, ani rang puisa bektigoto le kwrwi. Hwnkhe joto ang bini ro yak mwthagwi cha manma twino, o dukan no sujora ang complete khaikha ta. Hwnkhe tabuk ang bwskango tam rinai riya, abono bo kaisa belai kok kotor. Hwnkhe ang bo siya, kho bo siya, A bo siya, B bo siya, dukanni bepar di ang sakha no siya. Sudo ang mai kwnwi chanai nangnai, Kaitor ano dokanni bisingtwi khaiye, ano chanani bagwi, ani poribarno jate ang mai khoroksa chanani bagwi Kaitor ano chubathung. Je ekmatro Kaitorno sa sai tongthung, Kaitorni proti bensa. Hinkhlai imo wngkha ani kubui kok. Hinkhlai ang dukano bwskango ekmatro ani uansukmung kha tiffin kaisa dukan khaini hinwi uansuk tongo. Kintu tiffin ang roti se le tabuk porjonto ang nona rwngya, abo hai sotto kok. Ang dukanno tam khainai khaiya ang bono mungsa saimaya. Hinkhe imo wngkha ani tam khainai kok. Hinkhe tai kaisa ang sanani kisa pogwi thangkha. O dukan ang bektigoto ang saichung riya. Ani nokni bachwi khoroksa tongo. Bo bai pal khe tanglaimani ta. Hinkhlai olo bobishoto chwng jodi kisa misa khorok chok kari makha, hinkhe kaisa partition chwng thangnai. Ang lai just khaksa se mannai, tai khaksa hinkhe ani bachwi, nokni bachwi, jono ordek imo kha. Hinkhlai Kaitor dokanni bisingtwi bo ang Kaitorni thangsi yapharo, bo jekunu kaisa ano lama phunukthung. Hinkhe Kaitor ang sajak nainai kwrwi. Ani mungsa phano bwskango ang bahai khe dokanni bisingtwi khaiwi ano sohojogita khaidi, ano phwrwngdi bahai khe ang tam rikhai, tam dokanni bisingtwi ang Kaitorno lobwi mannai. Jate jekunu samungni bisingtwi phano ang Kaitorno lobwi tongmano tei dokanni bisingtwi othonto ang mai khoroksa abo poribarno lalon palon khai thangmanani bagwi.